Ang tini nokni bwskango ma nukjak phaikha, kiriui lachiui tongwi manliya, ma sa phaikha. A chwla ano Facebook o belai kheno tabuk hamya khlaiwi viral khlai tongkha. Hinkhe bo ano salda jorao propose khaio. Aphuru hinkhe ang a chwlano accept khaikha. Nwng ano hamjakha hinkhe nini photo hodi hinwi sakha. A chwla ano aphuru photo hokha. Hinkhe bo ano horo mang video call call khaio. Hinkhe horo video call call khaima bo, bo ano bini mwkhangno ang amswk kaham khe sini maya, amswk bini yango light power bo kwrwi. A chwla aphuru khe ani pino mwkhang phunukha. Khe ani pino mwkhang phunukha hwnkha hwnkhe a chwla je ano bo hwnwi saui photo rohormani le oino, oino borok si. Hinkhe bini mwkhango je chwng bini mwkhang video call khai je nukmani hwnkha hwnkhe oino si khe ang sakha, "Nwng tamni bagwi ano chalak khaiwi photo rwui hamjak? Nini chehara nwng niji rwi maya da?" hinwi ang a chwlano hinkha. Amsa a chwla ano aphuru atwi hinwi sao, "Tar mane nwng ano hamjakliya." Social media, online tei rok kebono nukya karwi phatsa bisas ta khaidi eba ta hamjakdi, chwng agio a kok sao tabukbo sao. Tangwi hinkhe social media baksa borok sakno naithok tei powerful hwnwi gosilaio, but reality o hinkhe baksa borok zero si a kok kubuino. Chwng tangwi a kok saka hwnba khoroksa bwrwi chwngno saka bo Facebook o chwla khoroksa bai message khai 6 month eba 6 mas hamjaklai tongkha. Phiya ba 6 month eba 6 mas ni yagulo bwrwi a chwla bai video call khai phuru joto kubui kok saui mankha. Bini hamjakma chwla puilani simi alka borokni photo eba alka chwlani photo riui se Facebook fake ID swnamwi bono 6 mas jora romwi hamjak tongo hwnwi. A norok kubuino khwnakha bwrwi hinkhe Facebook o DP rijakni je photo tongmani a chwla hwnwino 6 mas jora romwi hamjaklai kok sai tongmani, but bwrwi tabuk video call khai phuru le alka chwla se call receive khlai kok saisio. Aboni ulo hinkhe tei tamo saisini jotono moye moye wng thangkha. And Facebook ni chwla bo tabuk khe a bwrwino jolijagwi social media fake viral khai tongkha. O bwrwi ang bai tongjak chajak bono sabo painai atwi khe number rok bagwi fake viral khai tongkha. Tangwi hinkhe bwrwino kwthangwi lachimung rwi bwtharnani target a chwlani. Tei bwrwi bo tabuk jolijagwi a Facebook ni fake ID thwngwi viral khainai chwlani mungwi police station o mung naithok khe thas khe swiwi FIR khai rikha Moye Moye Part 2 hwnwi. So ani dara baitol tei mwnaisong norok kebo display rijak a chwlano kaham khe siniwi tongkhe please comment khe sabaidi, bini bike tongo hwnwi sakno bolaibo kulpaya o chwla. Bike number bo kaham khe nugwi mankhana display o, but o video jaga je chwlani photo phunukjakmani kebo siniwi tongkhe please comment khe sadi, eba a chwla rok phano chini video nai tongkhe please dati contact khai khe chanai. Tangwi hinkhe cherai jora police ni bejalo ta kwlai baidi ani mwnaisong. Norok ani dusman eba walaijak borok ya, norokni kahamno wansugwi je chwngbo a kok sao tei video ni bwkhaktwi norokno kok kwcharo. Okay, phaidi hinkhe bisi kok saya kwrwi o video ni main point kok salainai. A mwnai bwrwi puila bahai khe a chwla bai sinikha, ulo tangwi viral khaijak full A to Z bisingni kok kaham khe sai manlainai. A bagwi a Secret Life tei channel o party jora kaham naidi joto buji manai. Swkang sinimung sanai chwngno story hornai bwrwini mung S Debbarma, Facebook tei fake ID swnamwi bwrwino viral khainai chwla Twidu Saini hwnwi kisa khwnakha. Tabuk main story wngkha puila swkang khoroksa chwla Facebook fake ID swnamwi eba alka chwlani profile photo rwui o bwrwino message khaikha. A bagwi yang bwrwi bai message khai tongkha dol hwnwi wansukma bai a chwla baino. Yagulo chwla o bwrwino hamjak hwnwi propose khai rikha. Aphuru bwrwi sakha, "Ang le nono nukya siniya ko, nwng bo ano nukya siniya ko, please khe nini original photo rohor di, ang bo ani photo rohornai." Bwrwi atwi sama jora ayang chwla bini kwbangma photo rohorwi rikha, bike kajak and mask thupjak. Tei norokbo display kaham khe nugwi mankhana a chwla je photo hormani. Phiyaba kubui hinkhe a chwla abo jotono fake photo eba buini photo mangse rohorwi tongo o bwrwino. Haiphano yang bwrwi khe chwlani abo fake photo hwnwi mungsa saui maya. A bagwi a chwlano bisas khlai bwrwi bo bini original photo rohorwi rikha. Abo haikheno khoroksa tei khoroksano photo nugwi chajaklai hamjak tongmani 6 month eba 6 mas complete wngkha borokni hamjakma sal. O 6 month kwcharo chwla bai bwrwi ekdom free wngwi hor wngkheno khoroknwi video call khai daily hamjakma kok salaio. Phiyaba horo video call khaima jora chwla hinkhe bini mwkhang waisa phano kaham khe phunukya, ani yango current eba light kwrwi hinwi samang kok pherwi o bwrwino simi video call khe nai tongo. Plus o video call khaima jaga bwrwini hamya mangpili eba screenshot khaina rwphaikha chwla. But ayang bwrwi hinkhe mungsa saui maya, a chwlano ekdom bisas khlai tongmang. Borokni hamjakma sal kaham kwrwng kheno 6 month complete wng tongo. Tabuk norok baksa luku wansugwi tongna sal jora hinkhe tangwi chwla bai bwrwi waisa phano video call khai kok salaiya hwnwi. Abo wngkha chwla o bwrwino puilani simi sao, "Ani phone kaham kwrwi, ani babu sarko nogo phaikhe ani babuni phone bai angno video call rok khaino. Salo hinkhe chwng sudu kok simi salainai." Chwla puila jorani simi atwi kok sama darte yang bwrwi bo o chwlano ekdom bisas khlaino tongkha. Ba jora thango jora phaio, yang bwrwi bo bui kahaino nijini hamjakma borok bai video call rok khai kisa misa kok sana muchungo, abo nwngbo angbo thikya diba? A bagwi jora salsa bwrwi dipor jora o chwlano direct video call khaikha, jesphano wngthung hwnwi, tei ayang chwla bo thikno a video call khaima jora receive khaikha. Aphuru yang bwrwi saka, "Khwnadi, ang le nono waisa phano video call khaima jaga kaham khe nukya kho, please tini le kisa phano nini mwkhang phunukdi eba nukjak sidi." Bwrwini atwi kok khwnai ayang chwla video call jaga kisa kinarti nukjagwi kok saka. A jora bwrwi o chwlano nugwi wanajakmani kok swngkha, "Hai, nini face eba mwkhang tamo solaiya? Facebook tei photo rohorma jaga khe alka juda, video call khaima jaga le alka juda. Nwng tamoni chalak se buini photo riwi ano thwngwi tong?" Bwrwini khugo atwi khwna kheno ayang chwla jolijagwi call cut khai tonwi rikha. Aboni swrapsa tongkheno chwla o bwrwino message khlai saka, "Ang sawi mano nwng ano hamjakya, alka chwlano se hamjago." Aphuru yang bwrwi saka, "Hai, nwng le puilani simi se alka chwlani photo rohorwi ano hamjago hwnwi aswk 6 month eba 6 mas kahai kok sai phaikha. But tabuk real kubui o le abo nwng ya, alka borok se. Abo kahai chalak borokno ang baki bisas khai hamjagwi manai. Ang ba nwng je puila photo rohormani a chwla hwnwi se aswk jora nwng bai kok sai hamjak tong bwlwi. Nwng le tangwi nini original photo riya ba? A bagwi adi chalak chwla bai ang tei tongwi man glak. Ani bwkha bai thangkha." Bwrwi abo kahai kok sai ignore khai tongkha Facebook ni a fake ID thwngnai chwlano. A jora khe chwla jolijagwi o bwrwino saka, "Ang maya khe maya, buino bo riya. Nono ang tabuk kwbangma jaga hamya viral khaino, paithago nwng lachijagwi sak sachung kotok sori ma thwinai. Chwng agi video call khaiwi kok samani aboni screenshot ani oro tabuk kwbangma no tongo." Chwla a kok sawi bwrwino domki rikha. And finally, lai thangjak bisini 29 November salmari o chwla Facebook tei chwngno message khlai sahorkha, "Dara, ang khoroksa bwrwino hamjakmani, o bwrwi ano hamjakya, tangwi hinkhai ang khoroksa dolni photo rwi Facebook thwngma bagwi ano tabuk real o nugwi chajakliya eba hamjakliya. Abagwi please o bwrwino hamya video swnamwi viral khaidi. Ekdom lachimung kotor di." O chwla chwngno atwi khe sahorkha. Tei norok to kaisa kok kaham khe saimano, a Sikra Live Diary channel ni bwkhakni kebono chwng langka phatsa viral khaiya hwnwi. Aboni ulo khe chwng a bwrwi bai contact khlai kaham hamya kok salaimani, aphuru bwrwi chwngno saka, "Dara, o chwla puila jora Facebook DP o buini photo rwi ano propose khlaio. Atwi kheno chini hamjakma sal 6 month complete wngkha. A 6 mas yagulo ang tabuk jotono saimankha, o chwla Facebook fake ID swnamwi chalak sai ang bai hamjak tongo. Hinkhe abo kahai chalak borok bai ang le bahai khe hamjak tongmanai?" Bwrwini khugo atwi khwnama ulo chwng a chwlano tei waisa call khe joto kok swngmani o chwla saka, bwrwi je kok samani abo kubuino hwnwi. A bagwi chwngbo wansugwi nakha, ao, o bwrwini amo bo kunu chaya le kwrwina, Facebook bo le alka chwlani photo nugwi se amswk sal hamjak phaimani ba 6 mas. Tabuk le alka chwla se kok se tongo hinkhe amo bahai khe tei bwkha rwi hamjak mani ba thik de ba, abo norok phano wansuk naidi o jaga o. Okay, phaidi tei chini video ni main topic o. Khoroknwini kaham hamya joto kok khwnama yagulo a chwlano chwng personal call khai buchukha, "Khwnadi mwnai, bwrwi le nwng je puila phuru alka chwlani photo phunukmani a chwlano se nugwi hamjak tongkha. Tei a bwrwi nono tabuk hamjakliya hinkhe nwngbo pogwi thangsidi, bo khoroksa bwrwi swngcharo bini sai teibo kaham alka bwrwi nawi se phunukdi mwnai. Tei nwngbo abodai khe buini photo rwi fake ID kunu dino swnamwi ta thwngdi eba buino hamjak hwnwi ta sadi, omo chaya kwlaio." Chwng o chwlano nijini mwnai hai khe kok kaham se bujugwi atwi video no khwlai maya, chwng kebono tomung chama viral khaiya hwnwi sai rwkha. Lai thangjak bisini 29 November salmari, phiyaba chwng aswk kaham khe call khe bujugwi samale saka. But o chwla ulo tamo khe hinmale a bwrwi bai agi video call khaimani hamya screenshot photo nawi social media Facebook daily viral khe tongkha. O bwrwi sinal phaltu je paina muchungnai paimano phone number nadi, ang bai tongjak chajak bini A to Z video ani oro tongo. Atwi khe ekdom kokthai hamya swiwi mwkhango hamya fake photo join khlai social media viral khe tongkha. Hinkhe khoroksa bwrwi atwi khe social media wngma kwrwi se wngo hwnwi hamya viral wng tongo hinkhe bwswk problem wng tongkha na bising bisingo, abo nwngbo angbo kaham kheno saimano. A bagwi o bwrwi tabuk Lephunga PS ni kwbangma police station o thangwi o chwlani mungwi plus photo rwui FIR khai rwkha eba police complaint khai rwkha and police bo tabuk naitugwi tongo o viral khainai chwlano. So ani dara baidol tei mwnai song norok kebo a display rijak viral khainai chwlano sini tongkhe comment khlai sabaidi eba chini Facebook or Instagram ID phano message khlai borokni details sahor khe bek. A bagwi sao norokni mungwi police case rijak, problem torya swkang problem solve khailai kheno chanai. But tei kaisa kubui kok wngkha, o video no je viral khainai chwla eba bini dol phano nai tongkhe wansukdi khoroksa dol haimani darti norokni life nosto khaina ta naidi. O chwlani Facebook profile tei bini mungwi tabuk police case kwlaijak. Norok display o kaham khe nugwi mankha na FIR copy. And chwng kebono hamya chaya, amo bo saya, police ni bwkhani je video khainani permission manwi se chwng video swnamo jotono phunugo. Jodi aboni tei problem kotor khaina muchungya jani ja future eba ma babuni bagwi wansukhe bwskang malai problem no thik khlai phaikheno chanai. Cherai jora abotwi bejalogo ta kwlai laidi ani mwnai song, aswkno chini kok. So ani dara baitole mwnai song norokbo hinkhe khnai naidi o bwrwi bahai khe a Facebook ni fake ID chwla bai malai life nosto khaijakha aborokno. And o mwnai bwrwino support khlaiwi a viral khainai chwlano romna muchung khe dari phatphat please video no share khai rwdi bini bagwi. Amo kahai problem bwskang salo nini mwnai, ani mwnai eba keboni mwnaini sago, baini sago phano kwlai mano. A bagwi chwng Tiprasa jotono kaham hamya uansugwi bujilai kheno chanai. Ang tini nokni bwskango ma nukjak phaikha, kiriui lachiui tongwi manliya, ma sa phaikha. Tamni bagwi hinmale TR Rai Jamatia hwnwi Facebook khulukjak. A chwla ano Facebook o belai kheno tabuk hamya khlaiwi viral khlai tongkha. Bo bai ang puila o Facebook twi nugwi sinikha. Sinimani pore hinkhe bo bai ang dol wngkha. Dol wngmani pore hinkha hinkhe bo ano salda jorao propose khaio. Aphuru hinkhe ang a chwlano accept khaikha. Accept khaimani pore hinkhe o chwlano ang sakha, "Nwng ano hamjakha hinkhe nini photo hodi," hinwi sakha. A chwla ano aphuru photo hokha. Hinkhe a chwla bo ano sao, "Nini photo hodi," hinwi, hinkhe ang aphuru a chwlano ani photo bo hokha. Hinkhe hoi amtwi kheno ang o chwla bai hamjagwi tonglaikha, kok saui tonglaikha. Hinkhe kok sakha, hinkhe video calling rok bo kok sakha ang a chwla bai. Hamjagwi tongmani bisingtwi ang o chwla bai video call o bo kok sakha, hinkhe o chwla bo ano hamjago, "Nwng ano yakar ta thangdi," rok hinwi sao. Hinkhe ang a chwlano sakha, "Ang yakarwi thangya, kaijakna nangkhe kaijak laiyanw," hinwi ang a chwlano aphuru sakha, hinkhe a chwla bo do ako hinwi sao ano. Hinkhe bo ano bini babuni phone bai mamang call khaio, bini phone hinkha hinkhe video call wngya. Hinkhe bini baba salo hinkhe nogo kwrwi, hinkhe bini baba horo mang phaio hinwi bo ano sao, hinkhe bo ano horo mang video call call khaio. Hinkhe horo video call call khaima bo, bo ano bini mwkhangno ang amswk kaham khe sini maya, amswk bini yango light power bo kwrwi. Hinkhe kwrwi hinkha hinkhe bo ano salo mang, horo mang video call call khaio. Hinkhe ang bono sakha, "Salo khe nwng ano video call khaimaya da?" hinwi ang a chwlano hinkha. Hinkhe a chwla ano atwi hinwi sao, "Ani phone video call wngya nwng saimaya da? Ang ani babuni phone bai mang se nono video call call khaio," hinwi bo ano sao. Hinkhe ang do ako nini phone hamya khe ba hamya hinwi ang bono sao ta. Hinkhe ang bo bai kaham kheno kok sai tongo. Hinkhe salda jora hinkhe ang bono salo video call khaikha. Hinkhe bo receive khaikha. Receive khaimani bo bini mwkhang khe phunukya, camera ulta khe mang tonio. Hinkhe ang sakha ta, "Tamni mwkhang nwng phunukya, nwng bo ano hamjakha hinkhe tamni mwkhang phunukya?" hinwi ang sakha. Hinkhe bo ang twi tukujakya rok hinwi sao. Hinkhe ang sakha ta, "Twi tukujakya khe tamo wngba, ang bo twi tukujakya no bwle, haiphano mwkhang phunukdi," hinwi ang a chwlano sakha, hinkhe a chwla ano sao, "Ang tak twi tukujakya, ang nono ulo wngkha twi tukubai call khaiyanw," rok hinwi sao. Hinkhe ulo khe kha khaiya. Hinkhe ang salda jora hinkhe ani pi no sakha ta, wngkha o chwla tamni bagwi ano mwkhang phunukya, pi nwng kisa o chwla bai kok sai naidi hinwi ang sakha, ang phone number rikha ani pi no. Aphuru khe ani pi o chwlano sakha, "Mwkhang phunukdi, norok bo hamjagwi tongno khe chwngno kaham hamya naina nango," hinwi a chwlano aphuru sakha. A chwla aphuru khe ani pi no mwkhang phunukha, khe ani pi no mwkhang phunukha hinkha hinkhe a chwla je ano bo hinwi saui photo rohormani le oino borok se. Hinkhe bini mwkhango je chwng bini mwkhang video call khai je nukmani hinkha hinkhe oino se. Ang aphuru a chwlano sakha, "Tamni nini nwng ano je photo rohorwi hamjakmani o photo le boro thang, o borok le boro thang?" hinwi swngkha ang. Aphuru khe o chwla sao. Aphuru khe o chwla nila rwngwi tongo do, hinkhe ang sakha, "Nwng tamni bagwi ano chalak khaiwi photo rwui hamjak? Nini chehara nwng niji rwi maya da?" hinwi ang a chwlano hinkha. Amsa a chwla ano aphuru atwi hinwi sao, "Tar mane nwng ano hamjakliya, ang sai mankha," hinwi bo a chwla ano hino. Hinkhe amtwi hinwi saui a chwla ani call cut khai rikha. Call cut khai rimani pore hinkha hinkhe o chwla ano amoni 3-4 din pore hinkhe no Facebook o ano viral khlai rikha.